mundur. Jadi undur-undur. Ayo, tinggal wingeun ya. Ini kumaha naikeun eta. Lagi rodot. Gede ya lempang bawah ditu. Anjing tinggal aingin ya euy. Set. Kenapa itu? Dia rungkeun. Ini ngeureun nama ieu ieu. Ini perbodan. Ayo mul. Leur, bahan leur. Gana ya mua tenang.
Anjing. Tahan coy. Aing tuh. Sip. Mungkin. Mas A, ngegelodor A. Sip. Apain dia lah, Kak?
Luruskan bang, luruskan kanan rel. Nah lurus. Luruskan bang. Sip, lurus. Luruskan, luruskan. Nah. Jahannam. Oh ya. Aduh. Lebar. Ayo, Amin.
Tadi kami itu kan gitu. Untuk Tadi kan kieu sih. lain. Ya. Lain kalinya. Lain. Lain beli. Teh masalah mana diolohan. Bebas. Nah, gitu. Kalau bisa yang anunya di atas. Iya. 1, 2, 3. Tekan mo, biasa kayak si mo naikkan. Wah, ang marumanto. Atasnya. Cik sieun. Naikan ni mo. Gigi hiji ripuh, gigi dua cenaikeun.
eta mah nyurut. Oh, dicari mah. Heueuh ini jerana euy. Kalah. Demo. Mau jujur mau. Đấy lah. Kita naik ya. Gigi ya.